Tendrás que hacerme felación mientras pides la bendición. ¿Qué es la que hay? ¿Qué onda? ¿Qué hubo? ¿Qué más? What's going on, everybody? This is your boy. This is your man, Queezy, the CEO, el afroamericano, desde los Estados Unidos, solo tratando de practicar, aprender, estudiar mi español con los videos que ustedes me recomiendan. Y hoy, ustedes ya saben las horas que son. Es la hora de amigo nuestro, el cancerbero. Y ustedes me recomendaron que hiciera una reacción a una canción que se llama Índigo. ¿Qué significa índigo? Tengo que buscarlo por internet. Pero ustedes me lo dicen en los comentarios. ¿Qué es índigo? ¿Una clase de persona? ¿Una clase social? No sé lo que es. Dímelo, por favor. Pero vamos a escuchar esta canción. Sé que me va a explotar la mente. Yada, yada. El cancerbero es el rey. Sé que cualquier canción que canta es el mejor del mundo. Por eso es mi rapero favorito hispanohablante. Y es por eso trato de hacer canciones de mi amigo todos los días. Quiero hacerlos todos y quiero hacer videos de momentos como entrevistas y cualquier cosa que tiene algo que ver con Cancerbero, por favor, mándemelos a mi Instagram, por mensaje a mi Instagram. Si sabes de algún momento, algún video que no solamente sea música, pero cualquier cosa que tiene algo que ver con el gran cancerbero, mándemelo a mi Instagram. Lo dejo en los comentarios, en la descripción. Lo dejo en la descripción de este video, mi Instagram. Mándeme lo que tienes. Pero vamos a escuchar esta canción. Ya sé que va a estar cabroncísima. Can Zoo Indigos. Cancerbero. ¿Qué significa índigo? Volvió el índigo indetenible. Ahorren sus coritos lindos porque aquí no sirven mis calibres. Junto can con balas de cerbero, doy disparos certeros, avisperos, full de raperos. Okay. Moral no vale lo que cuestan sus zapatos y el cerebro lo usan solo para colgarse trapos. Que porque hay tantos sapos con complejos y capos. Sencillo, es que ahora grabar es fácil y barato. Se ampliar unos platos, montar una basura en Ares. Puede que agrade a tus panas, pero jamás oyentes que saben el grave nivel de vacío que invade el cerebro de los que no hacen más que decir que son reales. Y no se enfaden si de ustedes es la culpa. Ya que si no hubiesen falsos, no hubiese escrito esto nunca. Aunque comprendo lo que me... ¡No! ¡Oh, man! Y no se enfaden si de ustedes es la culpa. ¡Si es culpa de ustedes! ¡No se enfaden! Ya que si no hubiesen falsos, no hubiese escrito esto nunca. Esta canción es una especie de tirajera. Me gusta el rap duro. Me gusta el rap oscuro. No, no oscuro. Not dark. Like grungy. Rudo. El rap rudo, crudo. No sé cómo decirlo, pero ustedes me entienden, ¿verdad? Decide ustedes ser la culpa, ya que si no hubiesen falsos no hubiese escrito esto nunca. Aunque comprendo los que me odian cuando hablo, ya que en toda religión con dioses nunca faltan diablos. Okay, alright, okay. Aunque comprendo a los que me odian cuando hablo, ya que en toda religión con dioses nunca faltan diablos. Él dice que es un dios y es un dios del rap. No se diga más, pero dice que en cada religión, si hay un dios, hay diablos, diablillos, diablillos que hablan bla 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 bla, como una cabra bla. Y ustedes los odiadores son esos diablos. Bah. Dioses nunca faltan diablos. Tengo un establo de verdades que galopan cual tropas, vientos en popa, cual gotas que botan copas. Si abren la boca tienes que elegir una opción. Decir mi respeto, bro, o buscar y qué competición. Pero si eliges la segunda situación, tendrás que hacerme felación mientras pides las bendiciones que son demasiadas. What?
¿Qué? Pero si eliges la segunda situación, tendrás que hacerme felación. Mientras pides la bendición, tendrás que hacerme felación. Mientras pides la bendición. Oh, boy. En la segunda situación tendrás que hacerme felación mientras pides las bendiciones que son demasiadas. Las líricas encarceladas en mi mente avanzada casi no quiere escapar de la nada. Cada mañana cuando estoy en la parada del bus me di cuenta que Jesús del rap tiene mi misma cara, ya que tengo una cruz pesada. Cada mañana cuando estoy en la parada del bus me doy cuenta que Jesús del rap tiene mi misma cara. Soy Jesús del rap. Soy Jesús, Papa Dios y el Espíritu Santo de esta mierda. El cancerbero es el mejor. Es el mejor. ¿Quién puede? ¿Quién puede contra él? ¿Quién? Dímelo en los comentarios. ¿Quién? Te doy una bofeta. El rap tiene mi misma cara, ya que tengo una cruz pesada que trata en extinguir MCs de cobre con poesías de plata. Ya que tengo una cruz pesada que me dice que si hoy no barres la mierda, tal vez mañana soplice. La verdad se sirve cruda, la realidad se mezcla pura, la sinceridad se viste desnuda. Ni más ni menos. Yo soy el índigo del papel y el tintero, no me llamen MC ni rapero, solo. La verdad se sirve cruda, la realidad se mezcla pura, la sinceridad se viste desnuda. Ni más ni menos. Yo soy el índigo del papel y el tintero, no me llamen MC ni rapero, solo. La verdad es como el estiércol, se la flote tarde o temprano. Y amigos sinceros los cuento con una sola mano. Es que juren en vano defender una cultura, aplauden solo a sus hermanos. Así cantan basura, el bife está de moda, entiendo, quieren popularidad. Pero no jodas con lo que en verdad aportan algo al rap. Es fácil hablar de más, decir que son perfectos. Muchos me investigan para después hablar de mis defectos. ¿Cuáles insectos? Siempre mendigando en platos o cual sapos que esperan la lluvia para infectar el charco. Igual de naco, yo siempre seré sensato. Si me rasca y me salta del glande, canto un vallenato. Es que cada loco está con su propio tema. Y el problema es que muchos cantan para la mayoría, aunque la mayoría son los sordos del sistema. No critico al reggaetón, sino a sus palabras vacías. Ok, otra vez. El residente dice lo mismo. No critico al reggaetón, sino a sus palabras vacías. Y tenemos que decir la verdad. El reggaetón, el trap, lo que más me gusta a mí, el trap, tiene palabras vacías. El reggaetón también, pues el reggaetón romántico es diferente. Pero el reggaetón normal de la calle tiene palabras vacías, sí. Pero por favor no me critiquen porque me gusta esa música también. Porque a veces no se trata de estudiar o aprender. Se trata de divertirse, disfrutarse del momento con la pista, con la energía que la música brinde. Pero tenemos que hablar claro. Son palabras vacías. Soy rapero o por lo menos era un rapero. No rapeo ahora. Pero a veces trataba de hacer canciones con conciencia y a veces hacía canciones por mi culo. No sé si se dice así. I made songs out of my behind. No hablaba nada de nada. No decía nada, solo rimaba por rimar. Así que entiendo los dos tipos de canciones. Las canciones con conciencia, las canciones vacías. Como dice el cancerbero, no se equivoca. No está mal cuando dice eso, pero me gusta la basura también, lo siento. Como pueden ver, soy un verso en carne viva. Pero ya hay muchos que me envidian y los ojos me esquivan. Quieren escupirme, pero yo estoy muy arriba. Y si escupes para arriba, en la cara les cae saliva. Soy la verdad, la desnuda, sinceridad. Si me disparen a matar, mi letra será recordada. En cambio usted me tiene que reconocer que te enseñé todo lo que sabe, pero no todo lo que sé. No estoy a... Es un genio, es un jefe. Quiero hablar de dos cosas. Vamos a retroceder un poco. Quieren escupirme, pero yo estoy muy arriba. Y si escupes para arriba, en la cara les cae saliva. ¿Qué ¿Cómo piensa esas cosas? Y, en cambio, usted me tiene que reconocer. Te enseñé todo lo que sabes, pero no todo lo que sé.
Pero no, soy el maestro. Te enseñé todo lo que sabes, pero no todo lo que sé, no todo lo que traigo en mi mente. Es un jefe. Desnuda sinceridad, si me disparen a matar, mi letra será recordada. En cambio usted me tiene que reconocer que te enseñé todo lo que sabe, pero no todo lo que sé. No estoy aquí para decir que soy gran MC ni para salir en TV, yo solamente quiero desmentir a todo el que no entendió que vengo de crew, llamado rap de espíritu que jamás comprenderás. La verdad se sirve cruda, la realidad se mezcla pura, la sinceridad se viste desnuda. Ni más ni menos. Yo soy el índigo del papel y el tintero. No me llamen MC ni rapero solo. La verdad se sirve cruda, la realidad se mezcla pura, la sinceridad se viste desnuda. Ni más ni menos. Yo soy el índigo del papel y el tintero. No me llamen MC ni rapero solo. Cerbero. Ahora, ¿qué quieren que yo diga? Dímelo tú porque no tengo palabras. Siempre me las quita. Sí, cada canción me quita las palabras. No tengo un chiste ni nada, no tengo nada. Sus rimas son tan duras. Sus palabras, sus ideas. ¿De dónde saca esos pensamientos? Ustedes se burlan de mí porque siempre digo cómo piensa esas cosas. Pero es una pregunta seria. ¿Cómo piensa esas cosas? No sé, pero me gusta demasiado. Gracias por presentarme a Cancerbero. No sé si se dice así. Thank you for introducing me to Cancerbero. Porque sin ustedes nunca lo hubiera conocido. Me divierto mucho y aprendo muchas palabras. Porque lo que ustedes no saben es que hago estas reacciones sin escuchar la canción. Pero después la escucho otra vez y busco todas las palabras que no sé. A veces hay palabras de Venezuela o frases de Venezuela que no sé. Y los busco por internet para aprender más. Todavía estoy estudiando. Uso estos videos para estudiar. Y el Cancerbero siempre dice algo que me ayuda a entender las palabras en una forma diferente, porque para entender a Cancerbero tienes que abrirte la mente. Palabras no solo significa lo que la palabra significa, pero las palabras quieren decir más, algo más allá de lo que buscas en el diccionario. Tu mente trabaja cuando escuchas la música del Cancerbero. Pero estoy hablando de más. Gracias por estar aquí y espero verte en el próximo video.